Oke, Salam semua saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Dalam kesempatan pagi hari ini kita boleh berjumpa kembali sebab karena kemurahan Tuhan dan kita tetap tersenyum walaupun apapun yang terjadi dalam keadaan yang semakin susah ini. Mari kita tenangkan hati dan kita akan membuka kebaktian hari ini dengan satu doa ya. Kita doa untuk negara Malaysia dan kita doa untuk barisan hadapan dan juga kita berdoa untuk gereja kita. Terima kasih. Mari kita satukan hati di dalam doa. Terima kasih Tuhan, Bapa di surga, kami datang ke hadirat-Mu mengucap syukur. Tuhan, kami bersyukur untuk kesempatan hari ini. Kami masih boleh bernapas, ini semua karena kemurahan-Mu. Tuhan, pagi hari ini juga kami akan terus berdoa untuk negara Malaysia di mana kami duduk, seperti di mana kami juga berdiri. Tuhan, tolong berkati udaranya, berkati airnya, berkati makan minum kami semuanya, dan ampunilah Tuhan negara kami, supaya kami boleh terus menghadapi ujian yang semakin hari semakin susah. Pada saat ini juga yang mana ada corona COVID yang semakin hari semakin banyak, Tuhan, kami hanya bisa berdoa kepadamu ya Tuhan, Engkau yang mengenal orang-orang yang belum mengenal Engkau, tetapi Engkau juga yang mengampuni semua umat-Mu yang ada di dunia ini. Tuhan, kami percaya Engkau Bapa yang baik dan hanya Engkau-lah yang kami boleh percaya. Dan Engkau juga Tuhan, kami mengharap memulihkan negara kami yang sudah berduka dengan tandanya COVID ini. Tuhan, kami juga akan terus berdoa untuk PM kita, Tuhan. Semoga Tuhan memberikan dia hikmat untuk memimpin, untuk menangani COVID ini. Dan juga apa yang para menteri sediakan, yaitu untuk vaksin yang sudah diberikan oleh negara, Tuhan, hanya Engkau-lah yang menangani semuanya, dan hanya Engkau-lah yang melindungi kami semuanya. Dan juga kami berdoa untuk para barisan hadapan Tuhan, untuk para dokter, nurse, dan juga untuk petugas-petugas yang ada di hospital, Tuhan, hanya Engkau-lah juga yang memberi kekuatan, memberi kesehatan, memberi dia kesabaran, supaya dia boleh berdiri tegak untuk melawan virus corona ini. Dan dia yang menolong segala orang-orang yang sakit, Tuhan, hanya Engkau-lah yang memberikan kekuatan bagi mereka semua. Dan juga kami berdoa, Tuhan, bila mana Engkau sudah menyediakan vaksin yang akan vaksin kepada tubuh kami semuanya, anak-anak-Mu Tuhan, biarlah itu menjadi kesehatan yang baru, kekuatan yang baru dalam tubuh kita semuanya. Terima kasih Tuhan, lindungilah kami Tuhan, lindungilah para dokter, para nurse dan petugas-petugasnya. Hanya Engkau-lah Tuhan yang boleh dipercaya, pengharapan kami yang sebesar-besarnya. Terima kasih Tuhan, dan juga kami berdoa untuk
gerejamu Tuhan, umatmu di mana kami berada Tuhan, dari yang kecil hingga yang besar, dewasa, orang tua, Tuhan, kami hanya bisa menyerahkan kepadamu. Sebab kami percaya tanpa Engkau kami tidak bisa apa-apa, dan tanpa Engkau apalah kami ini. Kami hanyalah segumpal debu yang perlu Engkau berikan napas hidup kepada kami. Dan Tuhan, biarlah kami terus menyembah Engkau dengan tubuh dan kekuatan kami. Terima kasih Tuhan, dan kami hanya berharap lindungan Tuhan semakin nyata dalam kehidupan kami. Sebab Tuhan, Engkau yang akan terus memberikan kami hidup, nafas, kesehatan, itulah yang penting bagi kami semua. Terima kasih Tuhan Yesus, kami serahkan doa semuanya ini hanya dalam tangan-Mu. Tuhan Yesus yang penuh kuasa. Haleluya. Amin. Dan kita akan terus membaca seruan ibadah dalam Mazmur 101 ayat 10. Mari kita baca sama-sama, atau saya tolong bacakan ya. Mazmur 101 ayat 10. Barang siapa ingin menjadi bijaksana, harus menghormati Tuhan. Ia memberi pengertian kepada semua orang yang taat. Terpujilah Tuhan sepanjang masa. Amin. Dan kita akan terus mendengarkan, luangkan masa untuk mendengarkan penyembahan untuk hari ini. Penyembahan puji-pujiannya. Ini ya. Ini you kepada si Yulah, ada muka Yulah ini saja ya. Oke, boleh ya, boleh. Handphone you mesti cek lah mengapa. Ya, mesti cek. Ya, saya tengok ada nampak ini. Ada nampak ini. Oke, boleh ada suara. Ada, Den? Ada. Ini guna yang mana? Woi, oke. Ini handphone. Kenapa tak ada suara? No, saya beritahu mereka. Minggu lalu pun sama tau, macam ini. No Halo music. teman-teman semuanya, kami dari JPCT Worship. Lagu ini adalah lagu yang luar biasa untuk kami, sangat memberkati sekali. Dan kami juga berharap lagu ini bisa memberkati teman-teman semuanya. Dan judul lagu ini, Sampai Akhir Hidupku. Minggu lalu pun sama, mulai tak ada suara. Ini jerat yang ceritaku dan isi hatiku, tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah.
Pujian satu lagi.
Puji Tuhan, terima kasih dengan puji-pujian yang sudah kita dengarkan. Sekarang mari kita bersatu hati dalam doa. Tuhan Yesus yang baik, Engkau Allah yang hidup, Engkau Allah yang pengasih, dan Engkau juga Allah yang Maha Kuasa. Terima kasih Tuhan, kami datang kembali ke hadirat-Mu
untuk mengucap syukur dan terima kasih. Terima kasih atas kemurahan-Mu, kebaikan-Mu, dan juga anugerah-Mu yang sudah Engkau berikan kepada kami semua. Tuhan, di sini kami akan terus meneruskan kebaktian secara online ini. Tuhan, hanya Engkau yang ada di tengah-tengah kami untuk memimpin, untuk memberikan yang terbaik bagi kami semua, sebab ini untuk memuliakan nama-Mu. Terima kasih Tuhan, dan kami berdoa pada pagi hari ini Tuhan, jemaat-Mu di mana saja kami yang sedang mendengarkan kebaktian hari ini, Tuhan, hanya Engkau yang memberkati dia. Berkatilah segala sesuatunya, sebab yang kekurangan hanya Engkau Tuhan yang memberikan kecukupan, dan yang sakit Tuhan tolong sembuhkan, yang lemah Tuhan tolong kuatkan. Terima kasih Tuhan, dan juga kami akan sebentar lagi mendengarkan kebenaran firman-Mu. Tuhan, hanya Engkau-lah yang akan memberikan kami kekuatan bagi saudari Audrey yang akan menyampaikan firman-Mu. Tuhan, berilah dia urapan yang kudus supaya dia boleh memberikan membaca firman-Mu dengan kudus, dan juga sucikan dan kuduskan hati kami semua Tuhan, supaya kami yang mendengarkan juga menjadi berkat bagi Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, dan juga kami akan berdoa untuk jemaat-jemaat-Mu Tuhan yang sedang di mana dia berada. Tuhan, hanya Engkau yang memberkati, dan juga Tuhan kami berdoa untuk saudara-saudari kami yang ada di Rembau, orang-orang Indonesia yang ada di sini Tuhan. Tiada satupun yang sakit, tiada satupun yang kekurangan. Sebab kami percaya Engkau yang akan melindungi, di bawah sayap-Mu kami berlindung juga. Terima kasih Tuhan. Dan sebentar lagi kami akan mendengarkan kebenaran firman-Mu, dan kami serahkan semua doa-doa ini dari awal, pertengahan hingga akhir, hanya dalam nama-Mu Tuhan Yesus. Engkau-lah yang terpuji, nama-Mu lah yang patut dimuliakan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Sekarang kita teruskan dengan doa ilham. Saya tolong bacakan. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengikhtiarkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu, dan akar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. Sekarang kita terus dengan bacaan Alkitab yang terdapat dalam Yesaya 43 ayat 1 hingga 2. Saya bacakan Yesaya 42 ayat 1. Tetapi sekarang beginilah firman Tuhan yang menciptakan engkau, hai Yakub, yang membentuk engkau, hai Israel, janganlah takut, sebab aku telah menebus engkau, aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaanku. Ayat 2, apabila engkau menyeberang melalui air, aku akan menyertai engkau, atau melalui sungai-sungai, engkau tidak akan dihanyutkan. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan, dan nyala api tidak akan membakar engkau. Amin. Sekarang kita akan mendengarkan kebenaran firman Tuhan, ya, yang akan disampaikan saudari Audrey. Saat ini tajuk khotbah hari ini ialah lembah dalam hidup orang percaya. Shalom dan saudara, ya.
Shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari sekalian. Selamat hari Sabat. Puji Tuhan dan selamat kembali untuk beribadah mengikut live streaming. Tajuk khotbah hari ini ialah 5 lembah setiap orang percaya harus mengalami dalam perjalanan hidup rohani. Tujuan semua lembah ini adalah untuk kita bertumbuh dan berakar dalam Tuhan Yesus. Di samping itu, melalui pengalaman lembah-lembah kita akan belajar selalu bergantung dan mengandal Tuhan untuk diperkuatkan dalam iman dan bertumbuh dalam kemuliaan satu langkah demi satu langkah. Perubahan watak kita menjadi kepenuhan kedewasaan dalam Tuhan Yesus. Yesaya 43 ayat 1 dan 2. Beginilah firman Tuhan yang menciptakan engkau, hai Yakub, yang membentuk engkau, hai Israel. Janganlah takut, sebab aku telah menebus engkau, aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaanku. Apabila engkau menyeberang melalui air, aku akan menyertai engkau, atau melalui sungai-sungai, engkau tidak akan dihanyut. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan, dan nyala api tidak akan membakar engkau. Inilah janji Tuhan bagi orang percaya, sama ada melalui air, sungai, atau melalui api. Tuhan menyertai kita di dalam perjalanan hidup rohani kita, pengalaman hidup setiap orang seperti melalui air, sungai, dan api yang dilambangkan oleh lembah-lembah. Tuhan mengizinkan 5 lembah yang setiap orang percaya akan mengalami selama berada di dunia ini. Setiap lembah ada tujuannya bagi kita untuk bertumbuh. Slide kemudian, ya. 5 lembah orang percaya harus mengalami selama mereka berada di dunia dalam perjalanan rohani mereka. Slide berikutnya, lembah Ela adalah lembah konflik dalam hidup. Lembah Akor, lembah akibat dari dosa. Lembah Sidim, lembah penggodaan dosa, korupsi, dan kejahatan. Lembah Eskol, lembah pilihan bertumbuh atau mundur. Lembah Kidron, lembah penderitaan dan kehancuran. Slide kemudian, ya. Lembah pertama, lembah Ela, melambangkan lembah konflik, perselisihan. Kisah ini tentang Daud dan Goliat. 1 Samuel ayat 17. Lembah Ela di 1 Samuel 17 melambangkan lembah konflik di mana pertempuran antara Daud dan Goliat. Lembah Ela adalah tempat Daud mendengar Goliat melontarkan tantangan kepadanya di seberang lembah. Goliat kata, aku menantang hari ini barisan Israel. Berikanlah kepadaku seorang supaya kami berperang seorang lawan seorang. Walaupun Daud hanya seorang anak muda, tetapi kerana kepenuhan imannya kepada Tuhan, membawa kemenangan di pertempuran antara Daud dan Goliat. Di sinilah Daud dengan katapelnya yang kelihatan tidak penting menjatuhkan Goliat. Lembah konflik ialah seperti kita menghadapi cabaran hidup. Dalam setiap kesulitan dalam kehidupan,
kesulitan dalam hubungan, kewangan, kesehatan, dan sebagainya. Jika kita buat Tuhan tempat perlindungan dan gunung batu kita, janji Tuhan memberi perlindungan pada hari pertempuran. Lembah ini melambangkan konflik, keadaan sukar yang menakutkan. Tetapi Tuhan berjanji kepada kita bahwa pertempuran itu adalah miliknya. Kita tidak mempunyai konflik tanpa perlindungannya. Semua cabaran hidup adalah untuk kamu matang dan bergantung kepada Tuhan. Supaya kamu memperhatikan iman kepada Tuhan secara aktif dan lihat Tuhan membantu kamu mengatasi kesulitan hidup. Ini juga waktu untuk memperhatikan firman Tuhan dan berdiri atas janji Tuhan dan melihat mukjizat Tuhan dalam hidupmu. Semua cabaran hidup adalah untuk menghasilkan buah rohani, yaitu mempunyai watak Tuhan Yesus. Slide kemudian, Yesaya 30 ayat 15. Sebab beginilah firman Tuhan yang Maha Kudus, Tuhan Israel, dengan bertobat dan tinggal diam, kamu akan diselamatkan. Dalam tinggal tenang dan percaya, terletak kekuatanmu. 1 Korintus 10 ayat 13, setiap cobaan yang kamu alami memang biasa dihadapi orang. Tetapi Tuhan setia menepati janjinya. Dia tidak akan membiarkan kamu dicobai melebihi kekuatanmu. Sewaktu kamu dicobai, Tuhan akan memberimu jalan keluar supaya kamu mendapat kekuatan menanggungnya. Marilah waktu di dalam lembah konflik, kita berdiam diri dan bertenang dan percaya. Kita akan diselamatkan. Bersandar pada Tuhan. Biar Tuhan memerangi pertempuran kamu di lembah pertempuran konflik. Dia ada di sana untuk memberi kekuatan untuk menanggungnya. Lembah kedua, lembah Akor, melambangkan lembah akibat yang berkaitan dengan dosa tersembunyi. Lembah Akor di Yosua 7, kisahnya berkaitan dengan dosa yang tersembunyi. Lembah Akor adalah lembah hukuman. Di sinilah akan direjam hingga mati. Tuhan berfirman, jangan mengambil apa-apa yang ada di Jericho, namun akan mengambil dari Jericho. Lalu akan menjawab kepada Yosua, benar, akulah yang berbuat dosa terhadap Tuhan. Saya telah mengambil jubah yang indah, 200 shikal perak, dan sebatang emas 50 shikal. Lalu seluruh Israel melontari dia dengan batu. Semuanya itu dibakar dengan api dan dilempari dengan batu. Oleh itu, kerana dosa mencuri, akan dan keluarganya direjam hingga mati. Bayaran dosa memang sangat mahal. Di sini kita melihat kisah Akan yang mencuri emas, perak, dan jubah, di mana Tuhan telah memerintahkan tidak mengambil apa-apa daripada mereka. Dosa ini di kamp Israel membawa kekalahan bagi orang Israel waktu pertempuran di kota Ai. Dosa akan menyebabkan bukan dia sahaja, tetapi juga keluarganya dilemparkan batu hingga mati dalam lembah ini. Dan akibatnya sangat berat. Hanya mencuri pun membau-bau. Bagaimana dosa kita setiap hari. Oleh itu, fikirlah di perjanjian baru. Ya, dosa kita telah dibayar oleh salib dan kematian Tuhan Yesus. Begitu mahalnya dosa kita yang harus dibayar. Jika Tuhan menghitung dosa kita, tidak ada seorang yang dapat dilepaskan. Oleh kemurahan Tuhan, tidak ada akibat dosa yang begitu besar tanpa rahmat Tuhan. Kita tidak pernah suka berdisiplin. Namun disiplin adalah cara yang Tuhan sayangi dan betulkan kita dan meletakkan kita ke jalan yang benar. Lembah penghukuman dan disiplin mungkin kelihatan seperti tempat yang sukar, tetapi ia adalah destinasi
kritikal bagi kita sebagai pengikut Yesus. Slide ya. Kemudian Yakobus 1 ayat 13 sampai 15. Sekiranya seseorang tergoda ketika menghadapi cobaan demikian, tidaklah wajar dia berkata, godaan ini datang daripada Tuhan. Tuhan tidak dapat digodai oleh kejahatan dan Tuhan tidak menggoda sesiapa. Seseorang tergoda kerana terjerat oleh nafsu jahatnya sendiri. Apabila dia menurutkan nafsu jahatnya itu, wujudlah dosa. Dan dosa yang matang akan membawa kepada kematian. Oleh itu, jagalah lembah akibat dosa ini. Tidak berbaloi untuk berdosa. Ini hanya membawa kerugian kepada diri kita. Lebih baik bertobat dan hidup menurut firman Tuhan. Dan kawal diri supaya tidak dikuasai oleh keinginan darah daging atau manusia lama yang mengikuti sifat kejahatan manusia. Lembah ketiga, lembah Sidim, melambangkan lembah dosa, korupsi, dan kejahatan. Di Kejadian 14, ya, membawa kisah pertempuran antara 4 raja timur dan 5 raja di kawasan Laut Mati. Lembah ini berhampiran dengan Sodom dan Gomora. 5 raja memberontak terhadap pemimpin Raja Timur. Namun mereka dikalahkan dan Lot, anak saudara Abraham dan keluarganya, ditawan oleh 4 Raja Timur. Maka Abraham bersama pasukan kecilnya 318 orang mengalahkan 5 raja dan menyelamatkan Lot. Kita semua tahu pada akhirnya kota Sodom dan Gomora dihancurkan oleh api dan belerang kerana dosa hawa nafsu homoseksual. Lembah ini adalah tempat berlakunya dosa. Ini melambangkan lembah dosa dalam kehidupan kita juga. Lembah Sidim melambangkan dosa, kejahatan, dan korupsi. Di sini konotasinya adalah Tuhan akan memberi kita kekuatan untuk menentang godaan seperti sistem yang korup. Tuhan mau kita berdiri menentang terhadap korupsi, kejahatan, dan dosa. Kita tidak boleh membutakan diri terhadap dosa. Firman Tuhan mengajar kita memperjuangkan untuk orang yang tertindas, tertekan, dan yang dihina. Tuhan menjanjikan kekuatan untuk menentang godaan terhadap rasuah, asalkan kita berdiri tegak dan mematuhi perintah-Nya. Mazmur 82 ayat 3. Berilah keadilan kepada orang yang lemah dan kepada anak yatim. Mazmur 10 ayat 17 sampai 18. Keinginan orang yang tertindas telah kau dengarkan ya Tuhan. Engkau menguatkan hati mereka. Engkau memasang telingamu untuk memberi keadilan kepada anak yatim dan orang yang terinjak. Orang yang beriman harus menghadapi pencobaan dari rasuah, perbuatan korupsi, dan kejahatan di tempat kerja dan masyarakat. Disitulah Tuhan menghendaki kita menjadi garam dan terang di tempat-tempat kejahatan. Janganlah kita mengikuti cara-cara dunia untuk menjadikan tabiat dosa sebagai cara hidup. Tuhan menjanjikan kekuatan dan kekuatan untuk melawan godaan. Sama seperti mengatakan yang benar tentang Tuhan, supaya orang yang berjalan dalam kegelapan bisa disedari untuk diselamatkan dan lepas dari belenggu dosa. Walaupun mungkin kita akan dilemparkan pelbagai nama yang tidak senonoh. Lebih baik menderita untuk kebenaran daripada berkompromi dalam kejahatan yang dijijik oleh Tuhan. Mari kita selalu ingat Mazmur 15. Siapakah yang boleh tinggal di kemah suci Tuhan? Orang yang hidup tulus dan mengamalkan kebenaran serta berkata benar dalam hatinya. Orang yang lidahnya tidak memfitnah dan tidak berbuat jahat kepada orang lain juga. Tidak mencela temannya.
orang yang membenci mereka yang berkelakuan keji, dan menghormati mereka yang takut akan Tuhan. Orang yang tidak beranjak daripada sumpahnya, meskipun memudaratkan dirinya. Orang yang tidak mengambil bunga dari pinjaman uangnya, dan tidak makan suap untuk menghukum mereka yang tidak bersalah. Orang yang melakukan semua ini tidak akan goyah. Yang keempat, lembah Eskol. Lembah pilihan. Pilih untuk taat atau tidak taat. Bertumbuh atau mundur. Di bilangan 32. Lembah Eskol adalah lembah yang melambangkan lembah pilihan. Lembah Eskol terletak di dalam tanah perjanjian. Di sini Tuhan telah meminta orang Israel memasuki tanah perjanjian. Dan Tuhan akan memusnahkan musuh mereka. Namun antara mereka ada dua suku yang tidak mau menyeberangi Yordan. Musa mempertanyakan bahwa kepada mereka, kedua suku ini ingin tetap ketinggalan dan saudara-saudara mereka yang berperang untuk tanah yang dijanjikan oleh Tuhan. Dalam firman Tuhan, lembah Eskol adalah tempat orang Israel membuat keputusan penting untuk maju atau mundur. Pada dasarnya, adakah mereka mematuhi Tuhan atau kembali ke padang belantara? Tuhan memanggil mereka maju untuk berperang dan Tuhan akan beserta mereka. Tetapi dua suku Israel takut. Tetapi selepas dimarahi dan dinasihati oleh Musa, mereka maju berperang bersama saudara mereka untuk tanah perjanjian yang dijanjikan Tuhan. Tuhan mau mereka berperang dan janji menjadi pelindung mereka. Tuhan memberi kita peluang sama ada mentaati Dia, sama ada berperang musuh jiwa kita, atau menjadi takut dan mundur. Tuhan menyertai kita dalam setiap pilihan yang kita ambil, menghadapi pertempuran supaya melakukan kehendak-Nya. Bila kita minta dalam doa, Tuhan akan menolong kamu melakukan kehendak-Nya. Pasti Tuhan beserta kita dan memberi petunjuk dan bimbingan dalam pertempuran hidup kita terhadap si iblis. Tuhan pasti memberi bimbingan dalam pilihan atau keputusan kita karena kita minta dalam doa pada Tuhan. Tuhan mengajar kita untuk berperang. Mazmur 144 ayat 1 sampai 2. Terpujilah Tuhan, gunung batuku, yang mengajar tanganku untuk bertempur dan jari-jariku untuk berperang, yang menjadi tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, kota bentengku dan penyelamatku, perisaiku dan tempat aku berlindung. Bila kita mematuhi Tuhan untuk berperang terhadap musuh jiwa kita, maka tetaplah dalam hati kita berani kerana Tuhan menjadi tempat perlindungan dan perisai kita. 2 Timotius 2 ayat 4. Seorang prajurit yang sedang berjuang tidak memusingkan dirinya dengan soal-soal penghidupannya, supaya dengan demikian ia berkenan kepada komandannya. Efesus 6 ayat 12 sampai 13. Sebabnya kita berlawan bukan dengan darah daging, tetapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini, para pemerintah dan penguasa dan tentera roh iblis di udara. Oleh itu, pakailah selengkap senjata Tuhan, supaya kamu dapat bertahan pada masa yang penuh kejahatan dan berdiri tegak setelah kamu melakukan segalanya. Setiap orang percaya adalah askar dalam tentera Tuhan. Sebagai askar, kita mesti mematuhi perintah komandan kita, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mengajar kita berperang dalam rohani melalui doa. Setiap bahagian hidup kita, sama ada keluarga, keuangan, kesihatan, pekerjaan kita, dan sebagainya, harus Tuhan Yesus menjadi raja. Oleh itu kita berperang dengan roh jahat yang mau memisahkan kita dari Tuhan.
supaya kita gagal dan tidak bertumbuh dan matang dalam Yesus. Bila kita tidak taat Tuhan dan tidak melawan si jahat yang menggoda kita, menipu kita dengan kebohongan dan mengganggu kita supaya tidak tertumpu kepada Yesus dan sebagainya. Si iblis gelap dan kita boleh mundur dalam iman dan tidak matang. Dan selamanya seperti bayi atau kanak-kanak dalam rohani kita. Ini menjadi kita kehilangan berkat dan kemenangan dalam perjalanan rohani. Lembah kelima, lembah Kidron melambangkan lembah penderitaan dan kehancuran. Lembah Kidron melambangkan penderitaan kerana lembah ini membina watak kita menyerupai Tuhan Yesus. Lembah Kidron berhampiran dengan Getsemani dan juga kubur, tempat Yesus berdoa sebelum disalib. Pengalaman hidup seperti mengalami tragedi dalam hidup. Banyak pengalaman pahit dan kegagalan menghancurkan harapan manusia yang bergantung kepada kekayaan, kerajaan jaya, bisnes, manusia. Pengalaman seperti kematian dalam malapetaka, bankrupsi, penyakit terminal dan sebagainya. Pengalaman ini mematikan kepentingan diri dan ego kita. Tetapi mulai karya baru Tuhan dalam hidupmu. Bila manusia sudah putus asa dan tiada harapan, Tuhan janji harapan bagi kita yang percaya dan yang mengharapkan Dia. Tuhan melakukan sesuatu yang baru, seperti pasal hidup yang baru. Lembah Kidron juga melambangkan keputusasaan dan kematian. Kita mungkin mengalami krisis dan tragedi dalam hidup. Namun Tuhan menjanjikan kita penghiburan di tengah-tengah penderitaan. Tragedi dan krisis ini adalah untuk membina watak kita. Tuhan ada di sana untuk memberi dorongan kepada kita untuk maju depan walaupun menghadapi keperitan. Ini akan membantu kita untuk bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Kerana tidak ada yang berlaku tanpa izin Tuhan dan memastikan semua perkara berlaku dalam kawalan Tuhan. Lembah Kidron adalah yang sekarang dikenal sebagai lembah Yosafat. Lembah antara Yerusalem dan Gunung Zaitun. Inilah lembah penderitaan dan Tuhan janji bersama kita di sana. Hidup manusia dipenuhi dengan perjuangan, sakit hati, beban, kekecewaan dan rintangan. Masa-masa ini adalah ketika kita berada di lembah penderitaan dan kita tidak keseorangan mengharunginya. Tuhan selalu bersama kita. Dia akan menjadi kubu pertahanan dan perlindungan kita selama ini. Minta saja Dia memegang tangan kita dan berjalan bersama kamu dan menemani kita dan memberi kasih karunia yang berlimpah untuk mengharungi waktu penderitaan itu. Tuhan bisa dan Dia akan bantu. Waktu itu, marilah seperti Daud berdoa begini dan hibur diri dalam Tuhan. Mazmur 42 ayat 6 dan 12. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Tuhan, sebab aku akan bersyukur lagi kepada Dia, penolongku dan Tuhanku. Di Mazmur ini 2 kali ayat ini diulangi. Mengapa engkau tertekan? Mengapa hai jiwaku dan gelisah dalam diriku? Haraplah kepada Tuhan dan bersyukurlah kepada-Nya, penolongku dan Tuhanku. Daud yang mendoakan ini dan diulangi untuk menghibur diri, berharap kepada Tuhan. Bila segalanya seperti telah musnah dan tiada harapan. Mungkin kita akan menderita, mengalami penganiayaan kerana nama Tuhan Yesus. Saya harap waktu itu kita akan sudi menderita kerana penderitaan hanya di dunia. Alam rohani kita pada masa depan akan menjadi kenyataan bila kita sudi mengorbankan nyawa demi nama Yesus Tuhan kita. Waktu itu mari kita ingat seperti Paulus yang ku kehendaki mengenal Dia. Kuasa kebangkitannya, bersekutu dalam penderitaannya dan bersama Dia dalam kematiannya.
dan memperoleh kebangkitan pada akhir zaman. Setiap pengalaman lembah memerlukan pengalaman di puncak gunung. Ini yang diucapkan oleh David Biga, seorang pendeta. Ini membawa maksud seperti Tuhan Yesus yang selalu berdoa waktu Tuhan Yesus berada di dunia. Beliau selalu mengasingkan diri dan berdoa di bukit atau tempat yang senyap. Sekarang di waktu pandemi, kita sangat memerlukan pengalaman di puncak gunung, di mana kita berdoa sampai bertemu dengan Tuhan untuk mengatasi lembah-lembah dalam hidup rohani kita. Di kelima-lima lembah, Tuhan berserta kita. Seperti yang dikatakan di Yesaya 43 ayat 1 dan 2. Tuhan yang berfirman, janganlah takut, sebab aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namaku. Engkau ini kepunyaanku. Apabila engkau menyeberang melalui air, aku akan menyertai engkau. Atau melalui sungai-sungai, engkau tidak akan dihanyutkan. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan. Dan nyala api tidak akan membakar engkau. Karena kita kepunyaan Tuhan, bila menyeberangi melalui air, Tuhan berserta. Bila melalui sungai, Tuhan berserta. Bila berjalan melalui api, Tuhan berserta kita. Kesimpulan, di lembah konflik, tiada konflik tanpa perlindungan Tuhan. Di lembah akibat, tiada akibatnya tanpa kasih karunia Tuhan. Di lembah dosa, korupsi, kejahatan, tiada kejahatan tanpa kekuatannya. Di lembah pilihan, tiada pilihan tanpa bimbingannya. Di lembah penderitaan dan kehancuran, tiada penderitaan tanpa kesukacitaannya. Di lembah konflik, setiap konflik ada perlindungan Tuhan. Di lembah akibat, segala disiplin Tuhan, datangnya kasih karunia Tuhan untuk mengharunginya. Di lembah kejahatan, berdiri menentang kejahatan dengan kebenaran dan kekuatannya. Di lembah pilihan, setiap pilihan dan keputusan menerima bimbingannya untuk melakukan kehendak Tuhan. Di lembah penderitaan dan kehancuran, segala penderitaan dan pencobaan diberi kesukacitaan untuk bertahan dan menghasilkan watak Tuhan Yesus. Puji Tuhan, sampai sini saja khotbah saya. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Engkaulah sumber hidup kita. Dan kita datang kepadamu. Kita katakan Engkaulah pencipta, perlindunganku, gunung batu, kota benteng kita, dan kita bernaung di bawah sayapmu. Kita tinggal di bawah naunganmu. Hari ini kita minta ampun atas segala dosa yang kami lakukan. Dan dengan sengaja atau tidak. Dan segala pengalaman lembah-lembah kita serah kepada tangan-Mu. Berilah ketabahan hati, kesabaran, kekuatan, kasih karunia-Mu untuk mengharungi waktu pencobaan ini. Segala pergumulan Tuhan tahu dan Tuhan berserta kita untuk memilih cara Tuhan untuk mengharunginya dan bukan dalam kepandaian kita. Bila ada lembah konflik, Tuhan berilah hikmat menghadapinya. Dan Tuhan beserta kita dalam segala situasi dan memberi penghiburan. Bila ada lembah akibat dari dosa, Tuhan bantulah kita meninggalkan dosa dan maafkan kita dan memberi kasih karunia dan rahmat Tuhan untuk menanggung akibatnya. Bila ada lembah dosa, korupsi, kejahatan, Tuhan bantulah kita untuk melawan segala penggodaan itu supaya hidup kudus dan dalam kebenaran-Mu untuk memuliakan-Mu. Bila ada lembah pilihan, Tuhan bantu kita memilih yang benar, mengikut kehendak-Mu. Jangan kita kecut dan takut untuk menghadapi peperangan rohani. Kerana dengan itu kita akan menang dalam perjalanan rohani kita. Bila ada lembah penderitaan dan kehancuran, Tuhan memegang tangan kita dan menemani kita dalam penderitaan dan pengalaman pahit. Tuhan, bantulah kita ingat bahawa penderitaan dunia ini tidak boleh berbanding dengan kemuliaan yang akan kita miliki di kerajaan surga.
Bantu supaya dalam segala cabaran hidup kita akan menghasilkan watak Tuhan Yesus dan berkembang ke kedewasaan Tuhan Yesus. Terima kasih mendengar doa kita. Dalam nama Tuhan Yesus yang Maha Kuasa, kita bersyukur. Amin. Amin. Puji Tuhan, ya. Mari kita ya sekarang respon dengan Tuhan, ya. Dengan lagu ya, Bapa kami yang ada di sorga. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Mari kita menerima berkat Tuhan. Maka sejahtera dan berkat Tuhan Maha Kuasa yang melebihi segala pengertian
menyertai hati dan pikiran kamu di dalam pengenalan dan kasih berkembang dari Tuhan Bapa dan kasih karunia dari putranya Yesus Kristus. Tuhan kita dan Tuhan Roh Kudus beserta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Sekarang ialah waktu pengumuman. Kebaktian Perjamuan Kudus minggu depan, ya, tanggal 1 bulan 8, ya, 2021 diadakan secara online. Sila menyediakan hati kamu untuk memuji dan menyembah Tuhan dan juga mengambil bahagian dalam Perjamuan Kudus. Waktunya ialah 10.30 sampai 11.30 AM. Mesyuarat AJK Gereja yang keempat melalui Zoom tanggal 25 2021 Julai, ya, hari ini 2.30 PM. Sesiapa yang terlibat, ya, sila ambil perhatian. Bantuan prihatin Gereja Metodis Tampin, tujuan memberi bantuan kewangan kepada ahli gereja yang kehilangan pendapatan akibat pandemik COVID-19. Gereja akan memberikan bantuan prihatin selama 3 bulan selepas permohonan diluluskan. Permohon harus memberi maklumat pribadi yang benar untuk mengelakkan daripada bantuan diberhentikan. Sesiapa yang dalam keperluan boleh menghubungi Saudari Audrey. Aktiviti gereja minggu ini 25 Julai, hari ini Ahad, ada sekolah minggu pukul 8. 29 Julai Khamis ada kebaktian doa, ya, pukul 8 juga, ya. Sesiapa yang mengerti bahasa Cina boleh ikut. Tanggal 30 Julai, ya, ada kelas Alkitab pukul 8 dalam bahasa Cina. 31 Julai, Sabtu, kebaktian pemuda-pemudi pukul 8 malam. Puji Tuhan. Ini ialah jadual petugas minggu depan 1 Ogos, ya. Pengurusi ialah saya, pemimpin lagu Jolin, dan pengkhotbah ialah Pendeta Lee. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih mengikuti kebaktian hari ini, ya. Saya doa bahawa firman-Nya disampaikan menggerakkan hati kamu untuk bertumbuh dalam Yesus. Persembahan wang, ya. Sesiapa yang ingin mempersembahkan wang boleh melakukan, ya, masuk ke dalam akaun Tampin Chinese Methodist Church di Public Bank. Ya, akaunnya juga dipampirkan. Sila nyatakan nama, jumlah wang, kebaktian BM dan hantar resit kepada Saudara Lee. HP-nya juga dipaparkan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Amin.